Ini ang Bareta alas 7, asin kami ang sinong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardila Daing Iba. Enot sa headlines, ito yung darakulang mga bareta sa lado lokal. Incident Command System Executive Course para sa mga lideres kanalbay. Gigibon ngayon aldaw sa Oriental Hotel, Legazpi. Orientasyon sa joint guidelines para sa SK Fund Management pinanginotan kan DILG Albay. Pantaw Port sa Libon Albay mantenidong non-operational dahil sa maraot na kondisyon kan Pantaw Libon Road sigon kay Governor Noel Rosal. Sobra 200 milyon pesos ang kantidad na pigbabayad kan PhilHealth taon-taon para sa libreng bulong sa mga indigent. Sa lado nasyonal, Senado nagdesisyon na igilid o i-archive muna ang impeachment case ni VP Sara Duterte. Malacanang naugma sa pagbabakan inflation sa pagsasabing garong may magic. Korte Suprema dahil dapat makiaram sa political part kan impeachment sigon kay dating Chief Justice Reynato Puno. Pangaran kan mga kumpanya asin kontratista na imbuelto sa flood control projects nagralatawa na sigon kay Presidente Marcos Jr. Sa ibang nasyon, Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu pigsusulong ang kompletong pagkortar sa Hamas kasabay kang planong pagsakop sa bilog na Gaza Strip. Baretang sports PBA players na mabalyonin liga papatawanin 3-year ban. Yan ang headlines. Ngunyan sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Gigibon ngunyan aldaw ka mga lideres sa kan probinsya ng Albay ang Incident Command System Executive Course sa Oriental Hotel, Legazpi City. Sigong kay Albay Governor Noel Rosal, maot kay ning mapakusog ang disaster preparedness and scene response kang probinsya kada bis may kalamidad. Ang nasabing training pag-organisar sa pagkikipagtabangan sa World Food Program kung saan papartisiparan nini ng mga opisyalis kang probinsya kay banan ng Vice Gobernador, pamayo ka mga komitiba kan sangguniang panlalawigan sa Public Safety and Crisis Management, mga alkalde ka mga munisipyo asin syudad kang probinsya, mga department heads kang gobyerno probinsyal asin PDRRMC Council member heads. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ginibo kan Department of Interior and Local Government o DILG Albay ang provincial orientation para sa joint guidelines para sa sangguniang kabataan o SK Fund Management. Sigun sa ahensya, mawot kaining makapagtaonin komprehensibong impormasyon. Manungod sa updated guidelines, tanganing mas mapakusog ang fiscal accountability, mapromoter ang epektibong pagmanihar nin fund, asin masiguro na nakaangkla ang SK Fund sa kamauotan kan youth development asin good local governance. Ang nasabing aktibidad, pinartisiparan ni nasa 476 na individual, kumpuesto nin mga sangguniang kabataan chairpersons, miyembros, treasurer asin secretary kaibahan naman ang mga opisyales de barangay, DILG field officers asin local youth development officers. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mantinidong non-operational ang Pantaw Port sa Libon Albay dahil ang tabako pa sigurado ang marhay na dalan sa Pantaw Libon Road kung saan delikado pa sa mga motorista in transport operations. Inan sinabi ni sa DCGB News ni Albay Governor Noel Rosal matapos ang ginibong soft opening kan Agosto 29 kanakaging taon asin sa ngunyan fully energized na alagaday pa makapuon kan operasyon dahil ang bako pang kapable ang tinampo para sa heavy vehicles. Enot nang sinabi ni Rosal na ang rehabilitation kan port may katuyuhan na mapuswag ang transportasyon asin marikas na serbisyo sa mga albayano. Pero kini makakatabang ini para ma-enhance o mapakusog ang connectivity asin turismo sa pagikan mas fácil na access sa Visayan destinations lalo na sa Boracay, Cebu asin Iloilo. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933.
Matapos na magtago sa mga awtoridad makalihis ang 26 na taon, naarestar kan mga personahes kan Malilipot Municipal Police Station. Ang 76 anyos na lalaki sa Malilipot Albay ka nakaaging aldaw. Sigun sa ahensya, ang suspect nabidbid na si alias Arnold. Asin may dekada ng kaso nin acts of lasciviousness. Naarestar ang suspect bandang alas 12:10 nin udto. Basado man sa warrant of arrest na pig-issue kan korte kan Oktubre 28 taong 1999 na may pigrekomendar na piyansa na 40,000 pesos. Sangunya, nasa kustodya na kan operatiba kan Malilipot Municipal Police Station ang suspect para sa magkakanigong disposisyon. Sa iba pang baretang lokal, pigbubusol ni Committee on Trade and Commerce Chairperson as in 1st District Representative Attorney Sheena Onrubia de la Cruz o 1st District Board Member Attorney Sheena Onrubia de la Cruz ang sarang ordinansang matutok sa Local Economic Zone as in job creation sa probinsya kan Albay. Sigon kay Onrubia, mawod kaning mapromotir as in ma-establisher ang localized economic zones sa probinsya tanganing masuportaran ang agro-processing, manufacturing as in eco-friendly industries, tanganing makapagkrear ng sustainabling trabaho as in madugangan ng local income. Apera kaya ni sinabi pa niya na tututukan ka na sabing ordinansa ang pag-develop ng municipality-based economic zones para sa priority industries arugan pili, abaka as in nyug. Mientras nakaibanan naman sa ordinansa ang konstruksyon in shared service facilities as in processing hubs sa maniba-ibang lugar sa pagkikipagkoordinarman sa Department of Trade and Industry, Department of Science and Technology as in Department of Agriculture. Sobra sa 200 milyon pesos ang pigbabayad annually kan Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth para makataonin libreng bulong sa mga indigent residents sa paagi kan PhilHealth accredited hospitals sa bilog na probinsya kan Albay. Sigun kay Governor Noel Rosal, dapat libreng maitao sa mga tios ang bulong sa paagi kan PhilHealth. Sinabi ni Rosal na nakipag-uron siya sa PhilHealth Central Office as in kinumpirmar na dainin rason ang mga ospital para dai makataonin free medicine sa indigent patients. Sa pagsasabing may fondo para digdi, tinawan doon ni Rosal na bako man problema sa Albay, an kawaranin fondo kundi kun papano pigba manihar ang sistema. Mientras tanto, gusto makasiguro kan Committee on Infrastructure kan Sangguniang Bayan kan Daraga Albay na pinamamayuhan ni Kagawad Bob Magalona na naiimplementar nin matano sa mga flood control projects sa nasabing banwaan. Ini sa tahaw ka nagburutwa na issue ka mga dispalinghadong flood control projects na pigtuturo nagkausa ka mga pagbaha. Sa regular na sesyon kan Sangguniang Bayan kan Daraga, nagpahayag si Magalona na mahagad siya ng listahan ka mga for implementation ng mga flood control projects sa Sindang Banwaan. Hagado niya ang mga ini sa DPWH Regional Office 5 o Bicol kung may patrabaho sinda sa Daraga, DPWH 2nd District Engineering Office as in sa Provincial Engineering Office o kaya lokal na gobyerno kan Daraga kung igwaman. Sigong kay Magalona, ang lockdown may kamautan na mas lalo nindang mamonitor ang pag-implementar kan flood control project as in magkaigwa ng pugol na record ang Sangguniang Bayan kung magpapadagos ang investigasyon sa mga flood control project. Sampulong aldaw ang pigtaong plaso ni Magalona para makakuha siya nin listahan ka mga nasabing proyekto. Maagi sa mahigpit na screening as in monitoring kan sa iyang komitiba ang mga proyekto as in kung mailingan nin problema ipapapod ninda ang implementing agency. Tinaawanin pagmidbid kan Bureau of Jail Management and Penology o BJMP, Bicol, ang Department of Agrarian Reform o DAR Bicol. Sa kakatapos pa ng ika-34 anibersaryo kan ahensya sa Oriental Hotel Legazpi City. Sigun sa ahensya, naresibin ang pagmidbid na stakeholder awardee kung saan itinao ini sa inda bilang pagrekognisar kan mga programa asin advokasya kan BJMP para sa mga persons deprived of liberty sa pakikipagtabangan sa DAR Bicol poon pa kan taong 2019. Personal ni niresibi ni Senior Agrarian Reform Program Officer Christine Ascucha ang nasabing pagmigbid para sa ahensya. Mga tugang primerong partiyan kan sa tuyang Bareta alas 7, mga Bareta sa lado lokal. Mga Bareta inato sa lado nasyonal, ibang nasyon, sports sa singkamugdagang kampanahon, makalis lamang po ganit.
At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipya Festival. Ngayon, nasa ika-22 taon na, Kipya Festival 2025. Mula August 14 hanggang August 29. August 14, Holy Mass. Opening program, Motorcade. August 16, Konsyerto sa Kipya featuring Magnus Haven. August 18, Marathon Kargaan Agom and Inter-Barangay Boxing Competition. August 22, Lechon Cooking and Eating Contest and Kipya Beer Plaza. August 23, Mutya ng Jubilar 2025 with celebrity guest Michael Sager, PBB Celebrity Collaboration Housemate. August 24, Konsyerto sa Kipya featuring Nobita. August 25, Tukak Ulutan. August 28, Social Civic Parade and Titik at Musika para kay Juan Bautista. Procession of Saints with brass band, fireworks display, and disco sa Kipya. And August 29, Feast Day, Concelebrated Mass. Kipya Festival 2025. Hatid sa inyo ng LGU Jubilar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipya Festival 2025. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisan na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa ginhawang generika. If symptoms persist, consult your doctor. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Sa Bareta Salado Nacional, nagdesisyon ang Senado na igilid ng unaan impeachment case kontra kay Vice President Sara Duterte. Ang lakdang bilang kasimbagan sa executory decision kan Korte Suprema sa pagbasura sa impeachment complaints. Nakakuhanin totalmente 19 na senador ang nagpabor na i-archive ang kaso, bantang igwang 4 na nagkontra asin sa Roma na nag-abstain. Ang mga nagboto ng yes, kompuesto ni na Senador Alan Peter Cayetano, Pia Cayetano, Ronald De La Rosa, JB Ejercito, Francis Escudero, Jingo Estrada, Sherwin Gatchalian, Bongo, Lito Lapid, Loren Ligarda, Rodante Marcoleta, Amy Marcos, Robin Hood Padilla, Erwin Tulfo, Rafi Tulfo, Joel Villanueva, Camille Villar, Mark Villar, asin Juan Miguel Zubiri. Mantang nagkontra sina Senador Benigno Bam Aquino IV, Risa Ontiveros,
Francis Kiko Pangilinan asin Senador Vicente Tito Soto III. Manta nag-abstain man si Senador Pamphilo Ping Lacson. Magiramduman na enot ng inagad ni Senador Marcoleta na ibasura na sana ang impeachment case kontra kay VP Duterte sagod na nagtugot na sana ini na igilid na lamang. Enot ng pinaliwanag ni Senador Alan Peter Cayetano na ang pagbugtak sa archive sa impeachment case ni VP Duterte di nangangahulugan na gadana ini asin imbis pwedeng buhayon in kaso birikon kang Korte Suprema ang nainot na desisyon. Ipinahayag kan Malacanang ang kaugmahan sa pagbabakan inflation kanakaaging Hulyo na pigladawan nindang garong nagkaigwanin magic. Sigon kay Palace Press Officer Claire Castro na positibo ining senyales para sa ekonomiya asin sa mga namamanwa ang nagsasapar nin pag-itaas kan presyo nin mga barakalon. Sinabi ni Castro na garong nagkaigwanin magic dahil difficile sa panahon ngunyan, nakadakol na sirkumstansya na pwedeng makaapekto sa pagpresyo kan mga produkto arogan Israel conflict kontra Iran. Nagbaba ang inflation sa Pilipinas sa 0.9% kan Hulyo gikan sa 1.4% kan Hunyo sigon sa Philippine Statistics Authority. Questionable ang pagkikiaram kang Korte Suprema sa proseso kan impeachment case kontra kay Vice President Sara Duterte. Ilan ipinahayag ni dating Chief Justice Renato Puno. Sigon kay Puno, ang impeachment process sarong sui generis na gustong sabihon ang sarong parte kay ni political asin ang sarong parte naman legal. Ipinaliwanag ni Puno na malinaw na ang political party o na parte iyo ang initiation process, ang legal part naman iyo ang trial stage process. Inang parte na gagampanan kan Senate Impeachment Code kapag dinangug ang kaso kan respondent asin pagkatapos kan trial. Ang impeachment court iyo ang minahatol kung ang respondent guilty o bako. Sinabi pa niya na trabaho kan Kamara de Representantes ang political na parte kaya day dapat na pagkiaram ano di katura sa proseso kan impeachment maski pa erroneous o defektibo ang pagkondukta kay ni kan Kamara. Sigumpa kay Puno na kaya ini nagiging political dahil ang responsibilidad kang Kamara ay ang para sa mga namamanwaan. Kanaputon kon may kukonsiderar na sala ang pagdesisyon kang Korte Suprema na nagsabing unconstitutional ang impeachment kay VP Sara. Sinabi ni Puno na yes with due respect to the Supreme Court. Dagdag pa niya na ang interposition kan judicial power sa political part kan proseso kan impeachment questionable. Ikan magsurat ang Supreme Court kan 7 kondisyon para giyaan ang Kamara sa pagkondukta ng initiation process. Tinawanin doon ni Puno na nasabing 7 kondisyones wala sa mga provisyones kan konstitusyon. Magayon na bareta para sa palasyo ana irehistrong 0.9% inflation rate. Kan Hunyo, napigo konsiderar na pinakahababang inflation sa nakalihis na 6 na taon. Sa press conference sa New Delhi, India, sinabi ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na sa panahon na dakol na sirkumstansya na nangyari na pwedeng makaapekto sa presyo kan produkto, iyo ang difficile talagang magbaba ang inflation. Nagkapira sa o posibleng factor, iyo ang war conflict kan ibang mga nasyon. Siring man ang taripang pigpataw kan US. Pero apisar kay ini posibleng nakaapekto ang pagbaba kan presyo nin bagas, asin iba pang commodity, arog kan gulayon sa pagluya kan inflation rate. Kumpiyansa ang palasyo na magpapadagos ang magayon na estado kan inflation kan nasyon basta da isa nang magkaigwanin magabat na external factors. Mientras tanto na mapundo sa flood control projects ang gigibuo na pagsirip kan Malacanang sa mga naabusong proyekto kung saan igwang fondo kan namamanuaan ang ginastos alagad wala man ang resultang na ipailing sa mga Pilipino. Ilan sinabi ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kasunod kan direktiba sa Department of Public Works and Highways o DPWH na isumitir ang listahan ka mga flood control projects na napuunan o nakompleto sa laog nin 3 taon tanganing mapanimbag ang mga nasa likod kan substandard day natapos o ghost flood control projects. Sa katulong podcast ka na Presidente, sinabi kay ni na ang pagbutingkay o pagsirip sa mga questionabling flood control project dapat na ipautuman sa iba pang proyekto kang gobyerno. Kay puan mahanap ang gabos ng mga namamahala asin nakinabang sa pondo kan mga Pilipino. Patanig ang Presidente na si Isay Man na naging kasabwat sa mga siring nagibo nin anomalya, kontraktor man o opisyal kang gobyerno, kalyado man o bako kan administrasyon, pasensya na sana asin maninimbag sa lay an mga ini. Dagos ng nagralatawan ang mga pangaran kan mga kumpanya asin
contractors na imbuwelto sa mga flood control projects sigon kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Hilingon na bako o hilingon na bako magayon ang trabaho. Pahayag ini kan Presidente matapos hagadon sa Department of Public Works and Highways o DPWH ang listahan kan mga flood control project sa nakalihis na 3 taon. Sigon kay Presidente Marcos Jr., kamautan kay ning mapanimbag ang mga nasa likod kan mga substandard na ikumpleto o ghost project asin ang mga nag-abuso sana sa pondo kan mga namamanwaan. Piglalauman pa kan Presidente na madudugangan pa ang mga pangaran na ini sa oras na mailuwas na sa publiko ang listahan dahil ang namamanwaan na mismo ang makonfirmar kung nahihiling o namamatayan kan mga ini sa saindang lugar ang mga flood control project na nakarecord sa listahan. Para po sa tuyang mga bereta sa ibang nasyon na sinsalado ng Karawati Sports, nasa linya si Nicole Ann Gloriani para sa detalye. Good morning, Nicole. Ipinahayag ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na kaipuhan ng madaog ang Hamas sa Gaza, tanganing mapalibre ang natatadang mga bihag, nagkapirang aldaw bago ang nakatalaan na pagtukar kan gabinete sa bagong plano kan gera. Sigun sa report kan Israeli media, napig-iisipan ni Netanyahu ang totalmenteng pagsakop sa Gaza Strip, maski pa nagkusog ang international na pangapudan para sa pagtatapos kan gera. Pinatanidan man kan United Nations ang Israel na posibleng magdarainin mahiwasan na trahedya para sa mga Palestinian asin magbugtak sa peligro sa mga natatadang mga bihag. Sa naging pagbisita ni Netanyahu sa Army Training Facility, tinawan doon kan Primer Ministro na kaipuhan siguruho na daina sa giraray magiging patakot ang Gaza sa Israel. Apera digdi nagkonduktaman si Netanyahu nin 3 oras na meeting kay bahanan mga hepe kan mga soldados alagad wara nin ipinaluwas na bagong plano. Sa lado kan Karawato Sports, papatawan kan Philippine Basketball Association o PBA nin 3-year ban ang mga players kay bahan ang drafted rookies na tinawanin offer kan sa indang mother teams alagad mas ginusto na magkawat sa ibang liga arog kan MPBL, Japan B-League o Korean Basketball League. Aprobado kan PBA Board of Governors ang rules kan Hulyo 17 sa indang board meeting asin ipinadara sa 12 teams na pirmado ni Commissioner Willie Marshall. Sakop kan PBA ruling sina Jamie Malonzo, William Navarro asin Arvin Tolentino. Anday sa nakaibahan sa patakaran, iyon mga players na daipig tangro kan sa indang mother team na inunin panibagong kontrata sa irarong kan 30-day grace period pun sa expiration kan sa indang uniform players contract na marisulta sa pagiging unrestricted free agents ninda. Di man sakop ang mga players na nakapagkawat na nin 7 seasons sa PBA o 21 conferences asin pwede nang maging sarong free agent. Mauwat kan PBA na magtiniran sa indang mga players maski nangani dakulaan offer kan mga team kan MPBL, B-League asin KBL. Iyan ang detalyes kan Bareta hali sa ibang nasyon asin sports. Ako po si Nicole Ann Gloriano. Thank you, Nicole. Sa kamugdaga po kang panahon, uyaman ang pag-asa DOST Regional Forecasting Center, Miss Alexis Ruidivar. Maray na aga po sa gabos na nakaantabay sa DZGB para sa magiging kamugtakan ng sa tuyang panahon ngunyang petsa 7 ng Agosto, araw ng Webes. Asahan niya to ang mapanganurong kalangitan na may kalat-kalat na pag-uuran asin pagkikilat at pagdaguldol kan mamamatian sa rehiyong Bicol ngunya na aldaw dahil sa low pressure area na nahiling sa layong 380 kilometers sa norte sirangan ng Daet, Camarines Norte. Maluya sagkod sa moderatong duros na hali sa kanluran, sagkod sa timog kanluran ang iiral sa buong Kabikulan na may banayad sagkod sa katamtaman na paghukol nin kadagatan. Ang tigatayang agwat na temperatura ngunyang aldaw ay posibleng umabot ng 25 to 31 degrees Celsius di sa probinsya ng Albay. Igwaman kitang tigabantayang saro pang low pressure area sa luwas ng Philippine Area of Responsibility na nasa layong 2,815 kilometers sa sirangan ng Northern Luzon. Kan posibilidad nitong low pressure area na ini na sa luwas ng Philippine Area of Responsibility
ay may moderate chance na maging isang bagyo. Pero sa ngunyan, dahil harayo pa ito, ay wala pa itong direktang epekto sa ating bansa. Bale, yun po ang ating latest forecast mula sa Pag-asa Southern Luzon. Alexis Rivivar po ang nagbabarita. Thank you, Miss Alexis. Magatugang yan ang pangkabilugang sa tuyang Bareta alas 7. Kini po na si kinalap sa DCGB News Base na nakalis na 12 oras. Napakarambo ka na katuwang niya sa pagsurat ng mga barenta Jenny Machuelera na si Nicole Angloriani. Lado technical, kasabay ta po dyan si Ronald Baldo. DCGB Social Media Department niya man dyan si Jerome Nico Martinez. Asistan niya pong OGT si Casey Tanay from CSP Sinabua. Pangarap mga bilang Dr. Baka Mega Force Patrol. Hello kay Doña Helma Cordoba Sagin. At Helma, good morning. Piring man si Omer Elista Lola. Good morning everyone. Tapos po nakantabay sa WGB 106.9 Katabako sa day. Piring man sa 729 kHz sa pitang ka mga radyo sa kasama na sa mga nasa social media platform. Salamat po. Kami ang sila mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardila Daingiba. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. At ako po masunod ang apot with BP Henry Maseda. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. May plus ba ka mo sa life? Yes! Dapat pati ka pinindo may plus man. Arrogant Gyms 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na iguang kakaibang sangkap.